sú akýmsi najčastejším novým elementom súčasnej doby. Plasty nás obklopujú, plasty sú to, s čím prídeme denne do kontaktu. K zodpovednému a profesionálnemu prístupu patria pomôcky z najrozmanitejších ropných variant. Gumové rukavice, najrozličnejšie hrúbky, naťahujú upratovačky aj chirurg. Prvý dotyk narodenému patrí cez gumové rukavice. Milujeme a preto zachránime to, na čo nám záleží. Či už pred potvorskými baktériami, parazitmi, neviditeľnými mikróbmi, ale aj vlastnými spermiami. Z útrob zeme sme vytiahli niečo, čo nám všade prítomne zasiahlo do života, aj v tých najintimnejších chvíľach. V mytickom svete bol svet pekla, bezmocnosti aj potenciálnej hrozby pre ľudí umiestňovaný pod zem. A nám sa zrodila doba plastová. Tu sú ako keby použité iba spomienky. Ten samotný obal je iba spomienka na maľbu, na nožnice, na nože a na všetko možné. Výstava Doba plastová se odvolává na pomyslné stíny věcí, průsvitné plastové obaly, se kterými se setkáváme v obchodech při nakupování předmětů každodenního užití. Vernisáž se uskutečnila 18. února. Dorota Sadovská je absolventkou VŠVU v Bratislavě. Pohybuje se napříč různými médii od figurální malby přes performance, instalaci a fotografii. V roce 2015 byla svými projekty Vivid Dresses a Boutiques Antishop zastoupená na prestižním festivale Arts Electronica v rakouském Linci. Tyto instalace přitom reagovaly na téma festivalu Post City, kde reflektovala současný a budoucí život ve městech, postmódu, postumění a postměstskost. V nejnovější práci Doba plastová nadále rozvíjí tento svůj vztah ke světu mediálního a interaktivního umění. K výstavě formou technického řešení jejich interaktivních prvků přispěl multimediální umělec Jakub Pištěk. Autorku Dorotu Sadovskou a její projekt představila kurátorka výstavy Zuzana Duchová. Treba povedať, že ide o vlastne dlhoročné Dorotino nejaké zbieranie materiálu a zbieranie myšlienok a nápadov a teraz na tomto mieste sme teda v takomto zložení pripravili presne to, čo tu môžete vidieť. Výstava Doroty Sadovské Doba plastová potrvá v galerii města Blanska do 17. března.